Kembali lagi bersama saya Faisal Al-Furqan. Di dalam kesempatan ini saya akan menjelaskan bagaimana cara unboxing. Pertama-tama dan yang paling utama kita harus membuka dulu serasi bahan. Memanjatkan puja Allah biasa we. Terus tahap kedua, jangan lupa buang sampah. buangan kita sabar. Sudah dari kelima dia. Benar sih tadi video. Beneran ini video? Apa ada macam jauh menawan? Ini bayar juga ya, bro. Two 2,000 years later. Nah, NANI?! お前はもう死んでいる。Coba deh. A few moments later. Mana teh? Oh, emang hijau. ini dia. Ini benar-benar nak Apa? nyampah. Ini teh apa? Ini suaranya. Ini teh naon? Coba gimana suaranya? Nih, Si keruas sih. Dapat di mana jawabnya? Ya, nanti rekan aja. Sebentar, pakai. unan. Tarang. Belum. Benar-benar nak. Tarang. Baru benar-benar loh. Safety. Handphone ini. Sekarang apa handphone? Handphone loh. Nih. Tarang. Oh, ternyata LCD handphone ya. Gimana? Packingnya rapi aja ya? Mantap. Gimana bang? Setelah melakukan akad salam, perasaan abang sekarang? Alhamdulillah saya baru pertama kali saya mendapatkan kado seperti ini ya. Aduh, naon? Naon? Kan abang beli. Oh, paket. Berangkat alam sampai terharu saya. Terus satu boy. Pancan penutupan sih suhe nu muka. Buka. Tuh.